Meir en tíundi hver unglingur í grunnskólum Reykjavíkur í sóttkví. Eitt smit hjá nemanda getur haft víðtæk áhrif á skólastarf. Tveir vinir í réttarhaldsskóla segjast vera orðnir mjög þreyttir á einverunni. Fleiri en 400.000 smit greindust síðasta sólarhring í fyrsta sinn frá því faraldurinn hófst. Þeim fjölgar hraðast í Evrópu og í París eiga lögreglumenn fullt í fangi með að framfylgja útgöngubanni. Íbúar höfuðborgarsvæðisins leita mun oftar til sérfræðilækna en fólk á landsbyggðinni, þar sem þjónusta sérgreinalækna stopul og tilviljanakennd. Þetta kemur verst niður á eldra fólki, segir forstjóri Heilbrigðisstofnunar Austurlands. Háværar kröfur um að kvikmynd á Netflix verði tekin úr umferð, þar sem hún sýni börn með klámfengnum hætti. Lögfræðingur Barnaheilla segir að myndinni sé ætlað að vekja umræðu klámvæðingu. Tæplega 8 ára saumaskap lauk á dögunum þegar síðasta sporið var saumað í rúmlega 90 metra langan njálurefil. Saumakonurnar segja ljúfsárt að verkinu sé loksins lokið. Gott kvöld. Staðfest kórónuveirusmit í landinu eru nú orðin yfir 4.000. Hlutfall þeirra sem í sóttkví við greiningu hækkar enn. 52 greindust með kórónuveiruna hér á landi í gær. Mikill meirihluti var í sóttkví eða 80%. Töluvert færri sýni voru þó tekin en síðustu daga eða tæplega 2.000. 5 bíða niðurstöðu mótefnamælingar eftir sýnatöku við landamærin. 1240 í einangrun með sjúkdóminn. Engin í einangrun á Norðurlandi vestra og Austurlandi en þar eru 4 í sóttkví. 26 á sjúkrahúsi, þar af 4 á gjörgæslu. Nú hafa yfir 4.000 greinst með COVID-19 hér á landi frá 28. febrúar þegar fyrsta tilfelli greindist. Á þriðjudaginn verða sóttvarnaaðgerðir hertar að nýju. 2 metra reglan tekur þá gildi á landinu öllu og grímuskylda utan höfuðborgarsvæðisins verður hert. Íþrótta, æskulíðs og tómstundastarf barna verður óheimilt á höfuðborgarsvæðinu. Reglurnar verða í gildi í 2 til 3 vikur. Hátt í 500 nemendur á unglingastigi í 2 grunnskólum borgarinnar voru settir í úrvinnslusóttkví eða sóttkví helgina. 2 strákar í 9. bekk í réttarhaldsskóla segjast vera orðnir þreyttir á að hanga heima og get ekki hitt vinina, farið í skólan eða stundað íþróttir. Þeir vona að lífið farið að komast í samt horf. Það var ekki strákur í 8. bekk sem að greindist og það þurfti bara allir skólan að fara í sóttkví. Mér finnst það orðið mjög þreytt, sko. Mér finnst það ekki gaman. Og já, ég er búinn að vera mest inni bara og það er svo körfubolta. Og já, annars er ég bara eitthvað, búinn að vera feistum á Bergþór og eitthvað. Þeir Bergþór og Arnar eru í Réttarholtsskóla og hafa verið í úrvinnslu sóttkví síðan á 5. Þeir eru þó ekki einir. 636 börn á grunnskólaaldri voru annaðhvort í sóttkví eða í leyfi að ósk foreldra á 5. samkvæmt tölfræði frá skóla og frístundasviði borgarinnar. Á 5. voru 3 grunnskólar og 3 leikskólar lokaðir að hluta vegna staðfest smits og 2 frístundaheimili og sértækar félagsmiðstöðvar. Á 5. voru 37 reykvísk börn á grunnskólaaldri með COVID-19 og 11 á leikskólaaldri. Krakkarnir og foreldrar þeirra geta þó huggað sig við að flest börn eru einkennalítil og stór hópur alveg einkennalaus. Þau smita líka síður en aðrir hópar. Frá 1. október hafa 115 smit verið rakin til skólastofnana á landinu öllu en aðeins 9 þeirra voru rakin milli samnemenda í leik- og grunnskólum. Engin dæmi eru að börn hafi smitað kennara sinn. Mun fleiri börn hafa verið sendi í sýnatöku nú en í vor. Og mikið að stórir hópar barna hafi verið sendir í sóttkví þegar grunur smit hefur komið upp í leik- og grunnskólum. Börn í Réttarholtsskóla og Austurbæjarskóla fenguðu að kenna á þessu helgina. 500 nemendur hafa ýmist verið sendir í sóttkví eða úrvinnslusóttkví. Og hvað ertu búin að vera að gera í sóttkví? Ekki mikið sko, bara upp í rúmi og feista með vinum mína og bara horfa okkur á mynd. Eru búið að leiðast? Já, mjög. Þetta er alveg dreflegalegt. Í gær kláraðist úrvinnslusóttkví hjá Bergþóri og skólafélögum hans, en frelsið varði ekki lengi. Ég losnaði bara í 2 klukkutíma eitthvað og þá þurfti að fara beint aftur. Út í að því, ég fór bara beint til að hitta alla vinir mína, svo bara hringdi pabbi bara eftir klukkutíma. Bara þú var að koma aftur heim í sóttkví. Þá var einhver annar krakki í 10. bekk sem að greindist. Og hvernig leiði með það? Með allt ekki, já, mjög pirraður sko. Þetta er, já. Ég er svo glaður að geta farið sko, bara út úr húsi og svo bara beint aftur inn.
Það er þó huggun harmi gegn að flestir félagar Bergþórs eru í sömu stöðu, meðal annars besti vinur hans. Já, hann Arnar, hann er beint í liðina. Hann var besti vinur minn, bara síðan í þriðja bekk eða eitthvað. Ég er sjálfur búinn að fara þrisvar í sokkví, sko. Og það er frekar pirrandi að vera í sokkví, af því að fyrst fór ég í tvær vikur. Og það er ekki gaman. Og núna er ég, fyrst, ég er búinn að fara tvisvar úrlýst í sokkví. Og einu sinni í svona langtíma sokkví. Arnar saknar þess að fara í skólan og æfingar, en hann æfir bæði hand og fótbolta. Hann segist vona að lífið fari að komast í samt horf. Já, ég muni það, bara allan fyrir jóla eða svoleiðis. Helgi Grímsson, þessi krakkar hafa ítrekað þurft að fara í sóttkví þegar smit hefur komið upp í skólanum. Væri mögulega hægt að hindra þetta með því að herða sóttvarnir í skólanum sjálfum? Við erum að reka skólastarf eftir þessum fyrirmælum sem við fengum að hafa óskertan skóladag og óskert skólastarf til barnan okkar og það hefur gert. En þetta er þessi hvimliði fylgifiskur að því miður hafa nokkur nefndahópa lenti því að vera ítrekkað í sóttkví. En ef við færum herða enn frekar, þá gætu ekki haldið úti í fullu skólastarfi, þá verðum við komin á sama staði vor, þar sem að skóladagu var verulega skertur og það er bara spurning á hvorum staðnum viljum við vera með alla skerðingu eða þá að í þeim hópi þar sem kemur upp smit að þar sé sett á sóttkví. Og við höfum valið seinni leiðina núna í haust og enn því miður það eru nokkur sem hafa lent ítrekað í sóttkví. Hvernig gengum við skólagöngu þessara barna með þeir eru í sóttkví? Geta þau stundað fjarnám til dæmis? Já, það er einmitt það sem að kennararnir okkar hafa verið að gera svo myndulega. Að halda nefndu við efni vegna þess að þóttu að maður sé í sóttkví að þá er maður ekki endilega veikur og eða ekki veikur og þá getur bara lífið verið með sinn vana gang innan þeirra hvað maður segja takmarkan sem sóttkví setur og já, heimalám er heldur betur góðu kostur. Stór hluti þessara barna sem er heima er ekki í sóttkví heldur hafa foreldrarnir ákveðið að halda þeim heima. Er það í lagi? Er ekki skólaskylda í gildi í landinu? Jú, það er skólaskylda í gildi í landinu en það eru nokkru foreldrar sem hafa valið að einhverjum ástæðum að hafa börnin hjá sér inn á heimilinu. Þessar daga sem að veiran hefur verið hvað hörðust við okkur núna og það voru fyrirmælum að þeir sem að mögulega gætu að ætta að vinna heima og nokkru foreldrar hafa einmitt valið þá að hafa börnin hjá sér á meðan þetta gengur yfir núna. Og það er bara í lagi eða hvað? Sko það þarf að sækja formlega þetta og það er hver og eitt skólastjóri sem vegur og metur hver aðstæður eru og við höldum mjög vel utan um þessar skráningar og svo vinnum við bara með foreldrum því að koma börnum sem fyrst aftur í skólan og nú virðist vera eins og við sem að ná betri tökum á dreifingu núna og þannig að við vonum svo sannlega að eftir örfá daga náum við að sigla alveg fullum seglum á ný. Akkurat. Helgi Grímsson þakkaði kærlega fyrir þetta. Og rétt í þessu voru að berast þær fregnir að níundu bekkur í Réttarholtsskóla var að losna úr sóttkví og þeir Bergþór og Arnar sem við rættum við í dag þeir gleðjast væntanlega yfir því sem og fleiri. Níundu bekkurinn verður eini árgangurinn sem mætir í Réttarholtsskóla í fyrramálið. Franska lögreglan á fullt í fangi með að framfylgja útgöngubanni sem tók gildi fyrir helgi. Smitum fjölgar enn hratt í Frakklandi hraðast í París. Messieurs, bonsoir. Quel organisateur de cette soirée, messieurs, s'il vous plaît? Personne? Útgöngubanni tók gildi á föstudaginn og síðan hefur franska lögreglan aukið mjög eftirlit í stærstu borgunum. En bannin nær til 20 milljóna manna, meðal annars í París, Lille, Marseille og Toulouse. Það má enginn vera úti eftir klukkan 9 og kvöldin til 6 á mótnana. Á því eru nokkrar undantekningar, til dæmis fyrir þá sem eru á leið til og frá vinnu eða vegna heilsufars ástanna. Þeir sem vilja skemmta sér hafa reynt að finna leiði til þess, meðal annars að halda partí sem hefjast 9 leiti á kvöldin og standa til morguns. Et ils nous échec comme voilà, des malpropres. Mais vous savez que c'était interdit du coup avec le couvre-feu les soirées. Ouais, mais on comptait rester jusqu'à 6 heures enfermé quoi. Sekt við broti á útgöngubanninu nemur 135 evrum, jafnvirði rúmlega 20.000 íslenskra króna. Flestir hafa skilning á þessum hertu sóttvörnum en smitum á heimsvísu fjölgar nú hraðast í Evrópu. Þriðjungur allra smita á heimsvísu greinist nú þar, en þau fóru í dag yfir 40 milljónir. Je pense que c'est une mesure drastique mais qui était nécessaire et je pense qu'on est nombreux à le penser. J'ai beaucoup d'amis qui pensent comme moi.
aujourd'hui, des jeunes, des moins jeunes, mes parents aussi. Et je crois que c'était encore une fois nécessaire parce qu'on avait atteint un pic, on risquait de se retrouver dans une deuxième vague, peut-être même une troisième. Við höldum okkur í París því þúsundir komu saman á Lýðveldistorkin í dag til að sýna samstöðu og minnast kennaran sem var myrtur í bæ norðvestur af borginni á föstudag. Franska kennarasambandið skipulaði fjöldafundi í landinu í dag til stuðnings kennurum. 11 hafa nú verið handteknir í tengslum við rannsókn á árásinni. Fjöldi fólks lagði í dag blóm við andri skólan sem Samuel Paty kendi við en árásarmaðurinn talinn hafa framið ódæðisverki til að hefna fyrir að Paty birti skopmyndir af Múhameð í kennslustund og rætti áhrif þeirra við nemendur sín. Ekkert skildar sérgreinalækna til að veita þjónustu úti á landi. Þjónustaðir á landsbyðin því tilviljanakend og oftar en ekki vegna tengsla við heimamenn. Heilbrigðisþjónusta á að vera aðgengileg öllum, en það þó fjarri sanni að allar tegundir heilbrigðisþjónustu séu það. Íbúi á Reyðarfirði komst nýlega til auglæknis eftir 3 ára bið. En upphaflega var mér sagt ég var nú 50 og biðlista. En ég vildi bara ekki kynja því og beitti minni kannski bara frekju og komst að. Fjölmargir víða land í svipaðri stöðu og þurfa að bíða lengi eða ferðast langt til þess að sækja sér þjónustu sérgreinalækna. Á Vestfjörðum hafa engar fastar komur kvensjúkdómalæknis verið í mörg ár. Tvisasinnum á ári kemur hálsnef og eyrnalæknir til Ísafjörðar og augnlæknir kemur tvisasinnum á ári hingað á Patreksfjörð. Þetta ekki boðulegt, sko. Að sérfræðingur sé að koma tvisur ára haust og vor. Svo bara spurning lendir hann í einhverju eða kemst ekki og þá bara býður í hálft ára eða heilt ár. Þá eru staðir sem engin sérgreinalæknir fer á, til dæmis Dalvík, Þórshöfn og Raufarhöfn. Hér á Akureyri staðan betri, hér samt mikill skortur á geðlæknum og engin barna auglæknir. Sjúkratryggingar Íslands endurgreiða fólki ferðakostnað vegna heilbrigðisþjónustu. 544 milljónir fóru í endurgreiðslu alls ferðakostnaðar í fyrra. Mest endurgreitt til íbúa á Austurlandi eða 170 milljónir og meðal kostnaður á íbúa tæplega 16.000 krónur. 66 milljónir voru greittar vegna ferða frá Vestfjörðum eða 10.000 krónur á íbúa. 163 milljónir voru greittar vegna ferða íbúa á Norðurlandi. Samkvæmt lögum ber heilbrigðisstofnunum að veita almenna heilbrigðisþjónustu. Sérgreina þjónusta fellur ekki þar undir og ekkert í samningum sjúkratrygginga Íslands við þær stjættir hvetur þær eða skildar til að veita þjónustu úti á landi. Forstjóri heilbrigðisstofnunar Austurlands segir mismunandi aðgengi að sérfræði þjónustu ekki ásættanlegt. Okkur hefur ekki tekist með kerfisbundum hætti að skipuleggja hvernig heilbrigðisþjónusta skuli vera veitt í vítt og breitt landið. Og þarlegandi hefur hún orðið tilviljunarkennd. Hún hefur orðið þannig að hún byggir oft á vinasamböndum, tengslum heim í hérað og annað þvíinlegt en ekki beint á vilja stjórnvalda til þess að veita ákveðina tegund heilbrigðisþjónustu í heilbrigðisumdæmunum. Á kortinu má sjá komu íbúa eftir landshlutum til sérgreinalækna árið 2017. Ekki fengust nýrri gögn en samkvæmt upplýsingum fréttastofu staðan svipuð í dag. Íbúi á höfuðborgarsvæðinu leitaði 1,85 sinnum til sérgreinalæknis það ár. Því fjær höfuðborgarsvæðinu sem við förum, því sjaldnar fer fólk til sérgreinalæknis. Íbúar á Austurlandi og Vestfjörðum fara sjaldnast. Þeir sem eru komnir á efri ár oft á tíðum og eiga þarlegandi erfiðar með að ferðast á milli, það kemur og bitnar harðast á þeim. Ný tækni nýtt á ólýðræðislegan hátt og gerir það að verkum að fólk á erfitt með að leita áreiðanlegra upplýsinga. Þetta mat tæknistjóra framboðs Baracks Obama í forsetakosningunum árið 2012. Harper Reed hélt á dögunum vefverindi á vegum Origo gagnsemi gervigreindar fyrir fyrirtæki. Reed hafði yfirumsjón með kosningarherferð Baracks Obama á netinu árið 2012 en hún þótti afar tæknivætt. Hann segir að tæknin sem sé lýðræðisleg í eðli sínu sé nú nýtt með ólýðræðislegum hætti. Til dæmis viti fólk ekki lengur hvert það á að leita eftir áreiðanlegum fréttum. Facebook can choose, oh, we're gonna have Harper's blog be just as important as your newspaper. And I think the communities themselves don't know where to look, don't know how to solve the problem. They're just as lost as we all are, and so we end up having these kind of messed up situations. Reed vill þó ekki fjölyrða áhrif samfélagsmiðla á lýðræðislegar kosningar. Til dæmis hafi margt fleira en beiting Rússa á slíkum miðlum haft áhrif á forsetakosningarnar 2016. But what that means though is that we need to track the variables.
What that means, though, is going forward, if we think that's an issue, we need to address it and be thoughtful about it. What it doesn't mean is that we should, you know, run around with our hair on fire saying that, oh, you know, we now have unfair elections because of AIs or because of ad networks, which is untrue. Reid telur að þó utanaðkomandi áhrif á kosningar í Bandaríkjunum hafi aukist, geti stjórnarskráin bjargað lýðræðinu þar. Það hafi hún oft gert áður. With that said, I do think that, you know, Donald Trump is really pushing a lot of, they're pushing some limits, whether it's calling for election interference by kind of alt-right, right-wing groups, or whether it's just not saying he's against white supremacy. Like, this stuff's crazy. But, you know, when you look at American history, it's not that crazy. Ekki dugi að breyta hvernig samfélagsmiðlar starfa. If we elect Joe Biden, the problems are still there. Just the leadership is gone. Myndefni í umdeildri kvikmynd á Netflix er ólöglegt samkvæmt íslenskum lögum. Barnungar stúlkur eru sýndar á kynferðislegan hátt. Lögfræðingur Barnaheilla segir myndina ádeilu sem eiga að vekja fólk til umhugsunar en ekki íta undir klámvæðingu. Myndin er bönnuð börnum innan 13 ára. Kvikmyndin Cuties sem sýndir á Netflix fjallar hina 11 ára gömlu Ami og togstreituna að alast upp sem múslimi og að tilheyra menningu sem kyngerir ungar stúlkur. Myndin vægast sagt umdeilt, krafist að streymisveitan taki myndina úr sýningu og þá hefur Netflix verið ákært í Texas í Bandaríkjunum fyrir að dreifa efni sem sýnir börn á klámfengin hátt. Það ólöglegt að framleiða kynferðislegar myndir af börnum og það ólöglegt að dreifa kynferðislegar myndum af börnum. Myndin hins vegar í heildina séð ádeila á ákveðna þróun sem að eiga sér stað meðal annars fyrir áhrif klámvæðingarinnar og birtist á þann hátt að stúlkur og börn alveg niður í 10-11 ára eins og birtist í þessari mynd hafa tilhneigingu til þess að birta sig á kynferðislegan hátt á samfélagsmiðlum eða bara á milli sín í hópum. En verið að normalísera klámvæðinguna og normalísera barnanísefni? Tilgangu myndarinnar sá að vekja okkur til meðvitundar. Til að mynda varpa ljósi á hvernig fari getur fyrir börnum ef þau njóta ekki góðs aðhalds eða umönnunar í barnæsku. 63% Íslendinga eru með áskrift að Netflix samkvæmt Gallup. Því ljóst að myndin flestum aðgengileg en hún bönnuð yngri en 13 ára. Ef eldri börn vilja horfa á myndina, mælir Þóra með að foreldrar horfi með þeim og ræði við þau efni hennar, sér í lagi við stúlkur. Hvetja það til þess að læra að setja sér mörk, læra að virða mörk annara og ekki samþykkja hvað sem Unnuður að því hörðum höndum þessa dagana lagfæra lendingu fyrir báta við Drangey. Mannvirki skemmtist í miklu brimi í fyrravetur. Þyrla besta faratæki til að flytja steypu út í eina. Í fjörunni neðan við uppganginn í Drangey aðstaða til að leggja stað bryggju Drangeyjarferða sem sigla með ferðamenn út í eyju yfir sumartímann. Hér hafa nokkri vaskir skagfirringa verið að störfum síðustu daga og gert við skemmdir. Bryggjan hér í Drangey og landgangan í eyjuna fóru mjög illa í óveðri í fyrravetur og það meðal annars það sem nú verið að laga. Þetta bara fór allt í rauninni til fjandans í vetur, síðasta vetur sko. Og brimin voru náttúrulega bara þannig að þetta voru mikil brim. Þeir eru meðal annars að styrkja bryggjuna með steypu og festa saman grjót og varna því að það skríði í sjóinn. Og að steypuna þarf að flytja úr landi með þyrlu. Það þarf að fara margar ferðir og ekki einfalt að hitta með steypusílóið hangandi niður úr þyrlunni. En Viggo segir veðrið í Drangey getur verið fljótt að breytast og því skipti góð lending fyrir bátinn höfuðmáli. Það verði að koma fólki öruggu upp á bryggju og búa svo hnútana að það þurfi ekki að ganga í land á fljúgandi hálum klöppunum. Og við þurfum náttúrulega bara að hafa þetta þannig að það sé svona öryggi í því sem við erum að gera að fara með ferðafólk. Það er ekkit gaman að standa í einhverju bulli hérna. Og það ýmislegt sem þarf að hafa í huga við steypu vinnu með þyrlu úti á miðjum Skagafirði. Við verðum í raunin að gera þetta utan við fuglatímann og svo verðum við að sæta lagið á veðrið. Það má ekki vera kvika og það verður að vera logn og það má ekki rigna.
Úr Drangey förum við á Hvolsvöll, þar sem síðasta spori var saumað í rúmlega 90 metra langan njálurefil á dögunum. Og saumakonurnar sem hafa helgað sig verkefninu í tæp 8 ár þurfa nú að snúa sér að lopapeysum. Á miðöldum voru svo kallaðir reflar notaðir til að skreyta híbýli fólks og kirkjur landsins. Tvær konur á Hvolsvelli vildu dusta ryki af þessu gamla handverki og ákvaða á endanum að sauma brennunjálsögu á hördúk eftir teikningum Kristínar Rögnu Gunnarsdóttur. Fyrstu sporin voru saumið í byrjun febrúar 2013 en gert var ráð fyrir að saumaskapurinn tæki 10 ár. Fannst ykkur þetta ekkert svona óyfirstíganlegt þegar við byrjuðum á þessu verki? Við bara leyfðum þessari hugsun ekkert að koma stað. Þetta var bara svo spennandi og skemmtilegt og opaslega gaman. Hópur kvenna á svæðinu hittist vikulega og saumaði hið gamla refilspor á hördúkin en fólk á öllum aldri og víðsvegar að úr heiminum lagði hönd á pló. 7 árum og 7 mánuðum síðar voru svo síðustu sporin saumuð í rúmlega 9-10 metra langan refilinn og honum var að lokum rúlað endanlega upp. Það var náttúrulega, ég veit ekki, hvað maður að segja, tregafull stund. Bæði stolt og já, sátt svolítið. Eftir sjá. Ríkisstjórn Íslands veitti á dögunum Rangárþingi Eystra 25 milljón króna styrk til að koma njálureflinum í varanlegt sýningarhúsnæði. Og ég segi alltaf að sko, það gerir sér engin grein fyrir því í dag hversu mikil verðmæti við vorum að skapa. Þetta er náttúrulega eftir að bara lifa með okkur næstu aldirnar og hérna og bara, já. Eitthvað sem við erum stoltar af. Já. Og hvaða verkefni tók við? Hlýtur að vera erfitt að finna sér næsta verkefni eftir svona stórt verk? Já, já. Ætla að vera ekki endalaus að lópa peysur. Og þá að veðri. Norðaustan kaldi eða stinningskaldi í kvöld og fram á nótt. Rigning eða slydda landi norðan og austanvert en þurrt sunnan til. Dregur úr vindi og úrkomu á morgun. Hægviðri og léttir til landið austanvert annað kvöld. Hiti á bilinu 1-7 stig. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Það var hreint lýgileg dramatík í leik Tottenham og Vestham í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Tottenham glutraði niður unnumleik á 10 mínútna kafla. Andrea Rán Snæfjöld Hauksdóttir, leikmaður Breiðabliks í úrvalsdeildinni í fótbolta hefur átt viðburðaríka mánuði. Fyrst greindist hún með COVID-19 en nú er hún komin í landsliðið. Ég vissi að ég væri að fara senda fjöldan allara hólki í sóttkví. Og ungstirnin Lukas Broten stal senunni á fyrsta móti heimsbikars Karla í Alpagreinum í dag. Þetta, golf, hjólreiðar og sitthvað fleira í íþróttum hér handan hotsins. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sviðstjóri skóla og frístundarsviðs Reykjavíkur sagði í fréttatímanum mikilvægt sé að halda skólastarfi óskertu, þótt að þýði sóttkví fyrir einhverja nemendur. Hluti nemenda í Réttarholtsskóla losnaði úr sóttkví í kvöld. Fleirinn 400.000 smit greindust síðasta sólarhring, í fyrsta sinn frá því að faraldurinn hófst. En fjölgar hraðast í Evrópu og í París eiga lögreglumenn fullt í fangi með að framfylgja útgöngubanni. Íbúar höfuðborgarsvæðinsins leita mun oftar til sérfræðilækna en fólk á landsbyggðinni, þar sem þjónusta sérgreinalækna er stopul og tilviljanakennd. Þetta kemur verst niður á eldra fólki, segir forstjóri Heilbrigðisstofnunar Austurlands. Háværar kröfur eru að kvikmynd á Netflix verði tekin úr umferð, þar sem hún sýnir börn með klámfengnum hætti. Lögfræðingur Barnaheilla segir að myndinni sé ætlað að vekja umræðu klámvæðingu. Tæplega 8 ára saumaskap lauk á dögunum þegar síðasta sporið var saumað í rúmlega 90 metra langan njálurefil. Saumakonurnar segja ljúfsást að verkinu sé loks lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Þessum fréttatíma er lokið. Við þökkum ykkur fyrir samfylgdina nú helgina. Verið sæl.